Straszne mieszkania, straszne mieszkania. Strasznie mieszkają, strasznie mieszczanie. Pleśnią i kopciem pełznie po ścianach zgroza zimowa, ciemne konanie. Od rana bełkot, bełkocą, bredzą, że deszcz, że drogo, że to, że tamto. Trochę pochodzą, trochę posiedzą i wszystko widmo, i wszystko fantom. Sprawdzą godzinę, sprawdzą kieszenie, krawacik musną, klapy odciągną i godnym krokiem z mieszkań na ziemię, taką wiadomą, taką okrągłą. I oto idą, zapięci i szczelnie, patrzą na prawo, patrzą na lewo, a patrząc widzą wszystko oddzielnie, że dom, że staszek, że koń, że drzewo. Jak ciasno, biorą gazety w palce i żują, żują na papkę pulchną, aż papierowym zdęte za kalcem, wypchane głowy grubo im puchną. I znowu mówię, że Ford, że kino, że Bóg, że Rosja, radio, sport, wojna, warstwami rośnie brędnia potworna i w dżungli zdarzeń widmami płyną. Głowę rozdętą i coraz cięższą ku wieczorowi ślepo zwieszają. Pod łóżka włażą, złodzieja węszą, łbem o nocniki chłodne trącając. I znowu sprawdzą kieszonki, kwitki, spodnie na tyłkach zacerowane, własność wielebną, święte nabytki, swoje, wyłączne, zapracowane. Potem się modlą od nagłej śmierci, od wojny, głodu, odpoczywania i zasypiają z mordą na piersi i w strasznych mieszkaniach, strasznie mieszczania.